БСД Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү нэһилиэнньэлээх пуунна электричествота суох хаалбыттара. Якутскэнерго пресс-службата биллэрэринэн Сунтаар уонна Бүлүү куорат икки ардыларыгар үрдүк күүрүүлээх уот ситимэ быстыбыта. Икки улууска иккиэннэригэр бары хочуонайдарга резервнэр уокка холбоммуттара, 38 нэһилиэк уотунан хааччыллан турбута, хам тоҥмут эбийиэк суох. Билигин Үөһээ Бүлүүтэ оройуоннааҕы электрическэй ситим биригээдэлэрэ аҕыйах мүнүүтэ аннарааттыгар чөлүгэр түһэрии үлэтин түмүктээтилэр. Бүгүн Саха сирин Саха сирин сиртэн хостонор баайа уонна сибээс транспорт куттала суох эйгэ диэн ааттаммыт икки улахан регионнар ыккардыларынааҕы анал быыстапка үөрүүлээх арыллыыта буолла. Бу тэрээһин Дьокуускайга төрдүс төгүлүн ыытыллар. Быыстапка соруга ньиэп, гаас, хайаны байытар уонна энергетическэй промышленность сайдыытыгар туһаайыллыбыт саҥа технологиялары, матырыйааллары, тэриллэри олоххо киллэрии, билиһиннэрии, регионнар ыккардыларыгар дьылыбай үлэни олохтооһун, Саха сирин ырыынагар транспорт, сибээс өҥөтүн аныгы систиэмэлэри киллэрии буолар. Быыстапка республика бырабыыталыстыбатын быһаччы өйөөһүнүнэн ыытыллар. Кыайыы биэн сыла спорт дыбарыһыгар Москва, Воронеж, Иркутскай, Челябинскай, Братск, Рязань, Новосибирскай, Благовещенскай, онтон да атын куораттартан кытталлар. Спасательный маяк поиск человека надо. Кини, например, үс аҥаар километр звук берер уонна бу умайардаах. Онно киһи чугаһыыр уонна бу рациялаах, рациятыгар нүөмэрин эрэ этиэн наада. Уонна бу ханан баарын. Оччоҕун би, например, киһини кэлэн буйуохтун. Атын түргэн булар, например. Онно элбэх средства наада ол. Быйылгыттан биир кэлим государственнай экзамены туттарыыга кэккэ уларыйыы киирдэ. Чуолаан нуучча тылыгар өйтөн суруйуу сөргүтүллэн, оскуоланы аны саас бүтэрээччилэр ахсынньы үһүс күнүгэр суругунан үлэни толоруохтара. Өйтөн суруйуу хайдах быһыылаахтык ыытыллыаҕай уонна сүрүн ирдэбиллэрэ тугуй? Салгыы Екатерина Аммосова кэпсиир. Нуучча тылыгар өйтөн суруйуу уонтан тахса сыллааҕыта булгуччу буоллаҕына, кэлим экзамен киириэҕиттэн ыс вариаҥҥа кылгас сорудах быһыытынан сылдьар. Ол гынан баран итиннэ оҕо толкуйдуур, анаарар дьоҕура ситэ сайдыбат диэн учууталлар бэлиэтииллэр. Ону көрдөрүү да туоһулуур. Дойду үрдүнэн нуучча тылыгар кэлим экзамен орто баала 62 буоллаҕына, республикаҕа биэн алта ыала икки дэһээтэйгэ тэҥнэһэр. Бастатан туран отон ыарырҕаталлара диэн бу оҕолор айымньыны, бу холобур направлениенан, бу теманан ханнык айымньыны ылыахха сөбүй эбит диэн булалларыгар ыарырҕаталлар. Аны буоллаҕына бу теманы сөпкө арыйыы диэн эмиэ олуһун самый главный хорук диэн буолар дии саныыбыт. Хайдах эрэ уопсай үөһээ оҕус өттүнэн суруйар буолан хааллылар. Ол иһин бу маннык сүрэхтэринэн-быардарынан аһаран бу теманы өйдөөтөхтөрүнэ, оттон бэйэтэ тахсан кэлиэ дии саныыбын шаблона даҕаны суох. Онон быйылгыттан нуучча тылыгар өйтөн суруйуу сөргүтүллэн ахсынньы үс күнүгэр дойду бары оскуолатыгар ыытыллыаҕа. Экзамен үс чаас биэһин биэс мүнүүтэ салҕаныаҕа. Маныаха өйтөн суруйууга туох-ханнык иннинэ ис хоһооно сыаналанар. Ол эбэтэр үөрэнээччи бэриллибит чопчу тематтан халыйбакка, ис санаатын кытта холбуу тутан анаарыахтаах, ырытыахтаах. Оттон өйтөн суруйуу темата биэс араас хайысха иһинэн буолуоҕа. Ол Михаил Юрьевич Лермонтов айымньылара сэрии уонна эйэ, оҕолор уонна аҕалар проблемалара, киһи уонна айылҕа диэн хайысхалар биллэллэр. Оттон чопчу темата бу өйтөн суруйуу бэйэтэ 15 мүнүүтэ иннинэ биллэр. Суругунан үлэ саамай аччаабыта 205, оттон элбээбитэ 305 тыллаах буолуохтаах, итиэннэ булгуччу үс чаастан туруохтаах. Онуоха сүрүн чааһыгар бэриллибит тема ис хоһооно литературнай айымньыга тирэҕирэн арыллыахтаах. Киириитигэр холобура икки-үс этии бар буолуон сөп. Уонна основной чааһа ол тематын арыйааһын уонна примердарын Холобура, биир, икки да айымньы буолуон сөп, үс да айымньы буолуон сөп, онтуктарын тус-туһунан абзацтарга араартаан, ол айымньы иһигэр киирдэххэ ханнык герой дуу, персонаж дуу, тугу гыммыта, сөпкө гыммыта дуу, сыыһа гыммыта дуу, ким эрэ кимниин эрэ сыһыаннара диэбит курдук ону арыйан суруйаллар. Уонна түмүгэр эмиэ икки дуу, үс дуу этии хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Онтугата эмиэ проверкаланар критерийынан. Өйтөн суруйууга туйгун эбэтэр куһаҕан диэн быһаччы сыана турбат. Үөрэнээччи үлэтэ судургутук туттарда эбэтэр туттарбата диэн бэлиэтэниэҕэ. Ол гынан баран үрдүк үөрэх кыһатын тэрилтэлэрэ уон баалга диэри сыаналыахтарын сөп. Холобура, ЕГЭ түмүгэ сочинениеларын баала уонна портфолио баала түмүллэн проходной балл тахсыахтаах. Билигин республика бары оскуолатыгар үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ кичэллэн бэлэмнэнэллэр. Дьокуускай куорат 18 нүөмэрдээх оскуолатыттан аны саас 76 оҕо олох киэҥ аартыгар үктэниэҕэ. Оҕолор өйтөн суруйууга бэлэмнэнэн, классик суруйааччылар айымньыларын хасыһан ааҕаллар, эбии дьарыктарга сылдьаллар. Элбэхтик ааҕыахха наада, оччоҕуна көмөлөһөр. Бэйэм суруйан киирэн барабын. Икки литературный пример парвовтаах, онно Ороҕор буккуллаалааччым или хайыын, халлабын. Хатаан бассыбат тойнугун. А так бэлэмнэнэххинэ оҥороххо. Быйылгыттан сөргүтүллэр өйтөн суруйуу үөрэнээччигэ биир кэлим экзамеҥҥа киирэрин эбэтэр киирбэтин быһаарар улахан эппиэттээх тургутуунан буолар. Итиниэхэ ахсынньы үс күнүгэр кыайан туттарбатахтарына, олунньуга эбэтэр муус устарга эмиэ холонуохтарын сөп. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Саха сирин үрдүнэн сүрүннээн Дьокуускай куоракка дьону албыннаан харчы оҥостор түөкүттэр ахсааннара үксүүр. Биһиги корреспондеммыт оннук дьоҥҥо түбэһэн эмсэҕэлээбит киһини кытары көрсөн кэпсэттэ. Салгыы кэлэр сюжекка. Дьокуускай куорат олохтоохторо туох эмэ табаары чэпчэки сыанаҕа атыылаары үксүгэр ИКТ.ру порталыгар баар биллэриини туһаналлар. Ол эрэн улахан аҥаара албыҥҥа түбэһиэхпит диэн сэрэйбэттэр даҕаны. Холобур, Анжелика Иванова эдэр дьиэ кэргэн ийэтэ, оҕо көрөр кэмигэр харчы эргитинэр сыалтан шубатын атыыга биэрэргэ быһаарынар. Бэйэм шубабын объявлениеҕа ЯКТРУга биэрдим. Сразу атласпыттара. Атылааттааҥ сразу бэйэм черный бриллиант шуба атласпытым. Онтойбун уларыттара биэрбитим. Уларыттаран бараммын эмиэ объявлениеҕа биэрдим атыылаары. Сотору кэминэн Анжеликаҕа эр киһи эрийэн мин эһи шубаҕытын атыылаһабын, миэхэ кэлэн көрдөрүөххүт дуо диэн ыйытар. Өр толкуйдуу барбакка, оҕотун ийэтигэр хааллараат, этиллибит аадырыска айанныыр. Тиийбитигэр кинини тас мөссүөнэ, таҥаһа-саба туох да саарбахтары үөскэппэт эдэр киһи көрсөр. Шубаны көрөөт таһара узулабын диир. Гынаары хаччым суох диэбитэ. Харчыны буллаҕына бырааппыттан администрацияттан тиийэн баһаалыста ыл диэбитэ. Шубабын хаалларан бараммын таксиннан дальше ол администрацияҕа тиийдим. Тиийэппин кытта ким да суох. Оннук ааттаах киһи суох диэтилэр. Хайдах олох ыксаатым аҕай. Төптөрү тиийдим аадырыспар. Аны аадырыспар киһим суох. Ити курдук Анжелика харчыта да, соно да суох хаалар. Шубаны атыылаһыах буолбут киһи дьиэни арендалаан олорбут. Телефонугар эрийбитигэр нүөмэрэ номнуо арахса охсубут. Хомойуох иһин маннык сиэрэ суох ньыманы туһанааччы ахсаана үгүс. Кинилэр сүрүннээн сиэртибэлэрин интернет, сотовай сибээс нөҥүө булаллар. Статистика көрдөрөрүнэн маннык түөкүннүү быһыыланар киһи ахсаанын аҕыһын быраһыана урут хаайыга олоро сылдьыбыта биллэр. Скажем так, такие случаи очень часто происходят, такие преступления у нас раскрываются. Опыт оперативных сотрудников в этой части уже, в принципе, наработан, я скажу откровенно, что, наверное, ну, большая часть этих преступлений способна быть раскрыты. Билигин Анжелика Иванованы албыннаан шубатын былдьаабыт дьон уон сыл хаайыга барбыттара биллэр. Маны таһынан кинилэр бу иннинэ уонтан тахса киһи өйүн-санаатын сүүйэн харчы оҥостубуттара арыллынна. Онон республикатааҕы силиэстийэлиир управление исписэлиистэрэ тугу эрэ атыылаһаары эбэтэр атыылаары гыннахытына сэрэхтээх буоларгытыгар ыҥыраллар. Александр Колмогоров, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Сэтинньи 11 күнэ государственнай олохтоспут саха советскай литературатын төрүттээччи бөдөҥ общественный уонна политическай деятель Платон Алексеевич Ойунскай төрөөбүт күнэ. Бу бэлиэ даатаҕа сөп түбэһиннэрэн Чурапчы улууһун баһылыга Андрей Ноговицын салайааччылаах делегация уонна Таатта дьоно-сэргэтэ суруйааччы скверигэр мустан Мэҥэ өйдөбүнньүккэ тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Бу үтүө саҕалааһын үгэскэ кубулуйан сыллата Ойуунскай күн сирин көрбүт күнүгэр биир силистээх мутуктаах Таатта Чурапчы дьоно бу ытык сиргэ кэлэн саха саарынын сырдык аатыгар сүгүрүйүөхтэрэ. Ойуунускай охсуспут, кини киирсибит, кини оҥорбут Сэбиэскэй былааһын күнэ, Октябрьскай революция күнэ сэттис чыһыла сомоҕолоһуу күнүгэр кубулуйан турар. Бүтүн Россия үрдүнэн. Онтон бүгүн биһиги кини төрөөбүт күнэ Чурапчы улууһун уонна Таатта улууһун дьоно-сэргэтэ эмиэ сомоҕолоһор күннэригэр бииргэ үлэлиир, бииргэ түмсэр уонна биир буоларга дьулуһар күммүтүгэр кубулуйбут курдук эмиэ олус үөрдүбүт. Ол иһин бүгүн биһи этэбит Михаил Михайловичка эмиэ кинилэр эмиэ толкуйдаан баран бу күнү олох биһи чурапчылар уонна таатталар биир күн бырааһынньык оҥостоммут бары бу памятникка кэлэн хайан хайан даҕаны сибэкки дьөрбүтүн уурар бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһэр истиҥник санаһар уойбутун ахтан санаан ааһар күмү буолуон баҕарабын. Сэтинньи ый тохсус күнүгэр сэбиэскэй былааһы тэрийсибит, олохтоспут, саха норуотугар киэҥ сырдык суолу арыйсыбыт судаарственнай салайааччы Степан Максимович Аржаков төрөөбүтэ 115 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр Бүлүү улууһугар буолан аастылар. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. Степан Аржаков өркөн өйүн самныбат санаатын, чаҕылхай талаанын, сырдык ыратын, холобура суох хорсунун үйэтитээри, кэлэр кэнчээри ыччакка өлбөт-сүппэт бэлиэ өйдөбүл хааллараары кини төрөөбүтэ 115 сааһын үөрүүлээхтик бэлиэтээтибит. Ол курдук бэлиэ тэрээһиннэр кини аатын сүгэн үлэлээбит оччотооҕу сопхуос, билиҥҥитэ производственнай кооператив үлэлиир нэһилиэгэр Чинэкэҕэ саҕаланнылар. Биһиги нэһилиэкпитин кытта Степан Максимович Аржаков сибээһэ диэн 1961 сыллаахха 61 сыллаахха урукку Сталин колхоһу Степан Максимович Аржаков аатынан ааттаабыттар. Ол онтон саҕалаан 61 сыллаахтан дьэ бу биһиги нэһилиэкпит Аржакову кытта сибээстээх буолбута. Онон Аржаков аатын биһиэхэ мээнэҕэ диэн иҥэрбэтэх буолуохтаахтар. Киниттэн бэйэтин бириэмэтигэр 32-37 сылларга бу нарком земледелия олорбут киһи, онон тыа хаһаайыстыбатыгар оҥорбут өҥөтө диэн элбэх. Степан Рыжаков аатынан совхоз республикаҕа бастыҥнар кэккэлэригэр сылдьара. Ол туоһутунан буолаллар совхоз бастыҥ көрдөрүүлэрин иһин ылбыт элбэх ахсааннаах знамялара. Онтон Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, үлэ бэтэрээнэ Николай Иванов Аржаков аатынан колхозка үтүө суобастаахтык 28 сыл үлэлээбит. Былыр түөрт кылааһы бүтэрбитим. Сэрии хаана. Сэрии буола турда. Иннинэ этэ. 38-тан 42 сылга диэри манна үөрэммитим. Түөрт кылаас үөрэхтээхпин. Вот. Онтон дьэ ол онтон ыла холкуостаахпын. 28 сыл үлэлээбитим. Бу манна. Колхозтан саҕалаан, бастаан рабочайынан үлэлээн, идэтинэн зоотехник Гаврил Иванов эмиэ өр сылларга үлэлээбит киһиннэн буолар. Мин бу хаһаайыстыбаттан харыс да халбарыйбаккабын, тыһыынча 2 9 сыллаахха дылы пенсия тахсан бараммын, 60 сааспар дылы бу хаһаайыстыбаҕа уопсайа 42 сыл салайар, орто салайар уонна бу сопхуос главный специалиһынан уонна директор солбуйааччынан үлэлээн бу хаһаайыстыбаҕа оттон мин бэйэм кылааппын киллэрбит курдук сананабын. Биир дойдулаахпыт аата-суола үйэтитиллэн, сүтэн-симэлийэн хаалбатыгар элбэх тэрээһиннээх үлэлэр бараллар. Ол туоһута киниэхэ анаммыт пааматынньыктар буолаллар. Биир маннык киниэхэ ананан саҥардыллан оҥоһуллубут сквер Бүлүү куоратыгар үөрүүлээх арыллыыта ыытылынна. Саҥардыллыбыт сквергэ Степан Рыжаков пааматынньыгын скульптор Афанасий Романов оҥордо. Бу күн Алгыс сынньалаҥ киинигэр үөрүүлээх мунньаҕынан түмүктэннэ. Анна Васильева, Николай Солдатов, Иннокентий Колесов, Юрий Рожин, Саха телевидениета, Бүлүү. Кикбоксиҥҥа Европа чемпионатыттан Айаал Местников уонна Денис Андреев чемпион үрдүк аатын сүгэн кэллилэр. Бу ситиилэринэн кинилэр норуоттар кырдалларынан кылаастаах спорт маастара нуорматын толордулар. Маны сэргэ аан маҥнайгытын ыытыллыбыт бразильскай джиу-джитсу көрүҥҥэ Россия чемпионатыгар үс спортсмеммыт эмиэ кыайыы өрөгөйүн биллилэр. Спорт сонуннара Нюргияна Егорова сюжетыгар. Алтынньы 18 26 күннэригэр Испанияҕа Бильбао куоракка кикбоксинг үс көрүҥэр Европа чемпионатыгар түөрт дойдуттан 900 спортсмен кыттыыны ылла. 60 киилэ ыйааһыҥҥа саамай ыарахан К1 көрүҥҥэ Денис Андреев түөртэ киирсэн утарсааччыларын итэҕэтиилээхтик самнаран көмүс мэтээли ылары ситистэ. Третий бой я провел с французом, который убрал фаворита в моем весе. Белоруса он убрал чемпиона мира. Француза очень уверенно выиграл, хотя, ну, как-то опасался его. Ну, в итоге, наоборот, все получилось даже легче, чем я думал. Ну и в финале у меня соперник турок. Такой очень длинный турок, техника у него своеобразная. По-моему, с карате пришел или откуда. Ну, какой-то очень неудобный был. Ну, тоже выиграл его. Денис мантан антах 63 аҥаар киилэҕэ көһөбүн диэн эттэ. Кини аан дойду кубогын хаһаайына юниордарга Европа кыайыылааҕа, Россия икки төгүллээх чемпиона. Төһө да ыраах Маҕантан сырыттар кикбоксаны сөбүлээн, тохтоло суох утумнаах дьарыга, көдьүүстээх үлэтэ уонна кыайыыга баҕата маннык улахан ситиһиигэ тириэртэ диэн тренерэ Андрей Алексеев кэпсиир. Чемпионат Европы диэн улахан күрэхтэһии, чемпионат мира кэнтэн статуһунан иккис турар күрэхтэһии. Уолаттар этэҥҥэ үчүгэйдик киирсилэр. Өссө биир спортсмеммыт Айаал Местников лоу-кик көрүҥҥэ 51 киилэҕэ бэйэтин тэҥнээҕин булбата. Финалга Турцияттан Геххан Зорлуну нокаутка ыытан иккис рауҥҥа киирсиини түмүктээтэ. Айаал билигин Москваҕа сылдьар. Кикбоксердарбыт инникитин Россия чемпионатыгар кыттыахтара, онно кыайар түгэннэригэр эһиилги аан дойду чемпионатыгар бэлэмнэниэхтэрэ. Уопсай түмүккэ Россия хамаандата 30 мэтээллээх хамаанданан бастакы миэстэҕэ таҕыста. Бүгүҥҥү пресс-конференцияҕа спорт министрин солбуйааччыта Георгий Балакшин махтал суругу уонна 105 тыһыынчалаах харчынан бириэмийэлэри туттарда. Россияҕа саҥа үөдүйэн эрэр бразильскай джиу-джитсу көрүҥү биһиги спортсменнарбыт эмиэ баһылыыллар. Ол курдук Москваҕа ыытыллыбыт дойду аһаҕас чемпионатыгар Саха сириттэн биэс киһи барбытыттан үһэ кыһыл көмүс мэтээллээх кэллэ. Аан маҥнайгытын ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ 300 киһи кыттыыны ылбыт. Боевой искусствонан дьарыктаммытым ыраатта. Онон именно бу бразильскай джиу-джитсу диэнинэн биһиги где-то биир сыл анараа буола Белый медведь клубка дьарыктаммыппыт. Сибирь принцибэ диэн туох диэн буолар холобур. Төһө да баар күүстээх киһини, төһө баар кыра киһи холобур. Именно техниканан баһайар булахына кайахын хапчан. Михаил кытта өссө биир кыһыл көмүс мэтээлгэ тиксибит киһинэн манна джиу-джитсу көрүҥү тарҕатааччы, үөрэтээччи Сергей Волчков буолар. Бу саас Филиппиныга Азия дойдуларын икки ардыларыгар чемпионат ыытыллыа. Үп-харчы боппуруоһа быһаарыллар түгэнигэр спортсменнарбыт өссө улахан түһүлгэҕэ тиийэн күүстэрин, кыахтарын холонон көрүү эбиттэр. Ньургуяна Егорова, Василий Слепцов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.